ערב טוב. פרשת וישלח. Parasha Vayishlach a hi tuni topic diu chu hile, Egypt gama pat a ipotdoh diu kona Pathen in. Pita, Genesis bung ijat ta, 613 mitzvot lah a, Pesach chu, Pesach sa chu, Korban Pesach chu, arel, cheptan lou in neh thei lou ding kiti chu la na le. Bereshit, Shemot bung 12, chang 48 na hile kilom. Hiche a chu, arel lo ya'achal ti chu. 613 mitzvot lah a hung kisei ve ta. Chule a chu, ale Brit Mila abol lou ho chun, Korban Pesach neh thei lou ding kiti phat na chu, nachang sa lah a abol u chu, Am Yisrael te in. Pathen in Moshe Rabbeinu toh Aharon mangcha a, Egypt gama pat a potdoh ding ho chun, Brit Mila abol diu. Chuti lou ahile potdoh thei lou diu ahi chu. Ale, khat ho loi koima nom lou ahi chu. Brit Mila abol nom aum poi ti chu. Moshe Rabbeinu, kagel tau nga Moshe Rabbeinu khat. Na. Aharon thempu khat. Sei lom lom koima anom lou ahi chu. Brit Mila bol ding ati ahile koima nom lou. Ale chuphat na chu Pathen in, Korban Pesach chu, cheptan ho neh phal lou ati hi a. Ale amaho chu ne thei lou dinga um tau chu. Khohsah lou chu ti la chu. Ahivanga chu Pathen in Korban Pesach sunga chu Gan Eden nam ahenglut e ti chu. Gan Eden nam ahetlut phat na chu anam hung tui e chu. Anam ahung tui phat na chu mi jousen hiche neh kha lou ding hi apamai e tiuvin tin, an ducha gam tauve ti chu. Sa duchat jeh a chu Brit Mila abol u. Sa duchat jeh tin hi e chu. Eimi te na hileu chu jonglha mei thei hi ana, jonglha nam jeh a chu mei thei hin tin. Ale, tuchung i parasha uva, Yaakov Avinu achanu kidnap kibol a chu. Na, Dina kidnap kibol ahi chu. Shechem te in. Shechem ben Hamor in. Shechem chu Dina jipa chu hi a. Hamor chu Shechem pa hi ahi chu. Hamor chu ei pa vai pi ham. Donkey hi ahi chu. Min kidang tah hi ahi chu. Ale hiche Hamor in, Shem ben Hamor, Hamor in, hiche jou jou a chu achanu chu Dina chu Yaakov in achanu chu asopi te in, asopinu chu, keihon nangho tabang nape thei pouvinge ti chu. Shechem ten ipi asei uvam. Nei le gou tamtah nasei jat jat nape nauvinge. Man nati jat jat nape nauvinge ti chu. Sil 10 nati uvam, sil 100 nati uvam. Pe nauvinge ti chu. Yaakov ten keihon chu tabang chu kala ngai pouve ti chu. Ipi ipi hi jing jongle kachanu chu cheptan mi hihen lang hile chu, cheng khat jong kalah lou mei thei u ahi ti chu. Cheptan lou mi toh kachanu khat, kanaonu khat kichen ding ahi thei poi atiuvin tin, apeh nom lou chu. Chuphat a chu amahon pet pet na khosunga hi order apeh ta chu, Hamor in. Shechem khosung mi chu na. Order apeh ahile, khat ten dong sese lou, ipi jeh a katan diu la, tia adong sese lou ahi, atan jing u ahi ti chu. Kagel leu chun, Am Israel te, Moshe Rabbeinu toh Aharon mangcha a Pathen in thu apeh a Brit Mila nabol diu. Brit Mila bol lou lou, Egypt a pat a pot lou ding, kiti a, ahivang chu koima chan bol nom lou. Sa nam ajah phat uva bou, sa neh nom jeh a bou abol u. Shechem te hile ajih bei a atan u chu khomipi jousen. Na. Adoh sese lou piu chu Shechem ten. Ipi jeh a katan diu ham. Ati sese lou piu chu. Atan dinga, Yaakov inkoten atan dinga sei chu Shechem hi ahi chu. Adang ho tan ngai sese lou pi a. Mipi jouse toh Dina kicheng ding hi dih lou ahi chu. A Shechem toh akichenpi ding pa Shechem in atan le hun set ahi chu. Ipi atile khomipi jouse chu 24,000 na. 24,000 mipi ho jouse chun chep atan jing u ham dong sese lou thu tam sei be lou a. Ti chu i topic diu hin tin introduction kan bol ahi chu. Tov, tun i parasha a lut leu hen. ויבוא יעקב שלם עיר שכם. Tua Yaakov in Malachim ho Esav toh kimuto chungchang thu ho chu le ningkum a jong i sei u tan tin. Hiche chu, chuma koi phot u tin, tun a lailung, parasha lailung la in lut leu hen. ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם, ויחן את פני העיר. Shechem kho a hung in tin Yaakov chu. Shechem kho a hung chu, Shechem kho hung phah masanga chu Sukkot ho jong a hung cheng pha chu na. Sukkot gam a jong, Sukkot a jong lha get ham, lha get lang khat hung um ahi chu. Jouva chu Shechem a hung kichon, Shechem a hung kichon a chu in an kisah tai ti chu. In an kisah in tin lungmong tah a cheng gu. Tun vang kicholdo mong mong tange. Kum hijat pi gagenthei a Esav a kona kajam a. Esav toh akimu jou nung hi chu tua hi. Ale tun, Midrash in ipi ti asei a, Midrash Rabbah Parashat Ayin Tet Ot Zayin na chu. Vayikon et Chelkat Hasadeh. In mun kichoh e ti chu, Yaakov in. Shechem a chu. Asher nata sham ohalo, hichea chun ponbuh kisah in, behema kisita, Amar Rabbi Yudan bar Simon, Rabbi Yudan bar Simon chapa, Simon chapa in ipi ti asei em ti chu. זה אחד משלושה מקומות שאין אומות העולם יכולים להונות את ישראל לומר גזולין הם בידכם. Am Israel te thusim uva ve leu chun mun thum suma kichoh chet ahi chu. Mun thum suma kichoh chet ho chu ipi ipi ham, hoilai lai ham, Jerusalem, Machpelah, Shechem. Hiche cheng thum hi ipi jeh a ipu ipa teuvin suma ana choh khel khel u ham ti chu. Tua isei u chu. Rabbi Yudan ben bar Simon in ipi ti asei em ti chu. Ipi jeh ham iti ahile khonung teng le mi in hiche gam hi keiya ahi hung ti thei louna ding uva kichoh ahi ti chu suma. Ahivanga ve leu chun tulai khang a ipi ti ta. Akichohna chacha bou ahi chu. Suma kichohna chacha, apata umna chacha, apata ineina chacha, kichoh bou kit ahi chu ve tau. Kichang jou kit lou ahi chu. Na chang sala Jerusalem ichan vang uva chu freedom dih kit lou ahi chu. Machpelah ichan vang uva freedom dih kit lou ahi chu. Shechem vang chu apum apum a kichang lou jing hin tin. Hiche jouse chu ipi jeh ham iti ahile khonung teng le tua isei bang uva chu keiya ahi ahung ti thei louna ding uva ana choh ahi ti chu. Yaakov in jong Shechem gam chu ana choh ahi ti chu. Ipi jeh a Shechem gam khel khel achoh ham. Omer Chazal. Masechet Avot, Pei Alef, Mem Bet na chu. שמעון הצדיק היה משיירת כנסת הגדולה. הוא היה אומר על שלושה דברים העולם עומד. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. Shimon HaTzadik in ipi ti asei em Pirkei Avot na chu. Leiset hi ipi a ding ati am, keng thum a ding e ti chu na. Hiche keng thum ho chu ipi ipi ham, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. Ati ahile tun ve leu hen. עניין התורה קשור לשכם ti chu. Leiset chu keng thum a ding e tiu chu na. Torah, Avodah, Gemilut Chasadim. Shechem khopi chu Torah toh tekah ahi ti chu. Akidan dan chu ngai tau. Shechem khopi chu inyan Torah, ale Avodah, Avodah chu ipi ham. Beit Hamikdash a Kohen te in na atoh jouse u, pumgo thilto atu ho, Avodat Hashem kibol jouse chu Avodah ahi chu na. Ale Gemilut Chasadim chu ipi ham. Leiset chunga Gemilut Chasadim thilpha bol loupi pen ipi ham. Itobang thilpha ibol a le aloupi pen hi am, a level sang pen hi am. Thigal, mithi vui kiti ho hi Gemilut Chasadim lah a dinga loupi pen ahi chu. Ajeh chu ipi ham, mithi vui a nache ahile, ipi jeh a nakivui o. Midang nakithopi ahile, nikhat le kei jong kithopi nante, ti khat um ahi chu. Kilethuhna ding thil khat um ahi chu. Mithi sa chun nalethuh thei talou ding ahi chu. Achuti jeh a chu Gemilut Chasadim lah a dinga loupi pen ahi chu. Machpelah chu langkhat kit na Gemilut Chasadim toh tekah ahi chu. Shechem chu Torah toh tekah ahi chu. Ipi ti dan a Shechem khel khel chu Torah toh tekah thei ham. Ti chu in vet diu ahi chu. Ipi ti kisei am. Ale tun Shechem כידוע מקום קבורתו של יוסף הצדיק. Hetsau ma banga Shechem chu Yosef kivuina ahi chu. ואת עצמות יוסף אשר עלו בני ישראל, tun veleu hen, atahsa aphe tah chu kivui ta hih jongle, agu ho ahin polut u chu na le, Am Israel ten, agu ho ahin polut u, agu ho ahin vui u chu. Ale hiche hi, Shechem gam hi Yaakov in ipi jeh a ana choh ham iti le langkhat kit na chu Yosef kivuina ding jong hi kit ahi chu. Tun question bol le, מדוע נקבר יוסף דווקא בשכם. Ipi ati ahile question chu. Chachamim ten question abol uvin tin. Question abol u le answer pot ngai lou ahi chu ya chu. Question abol uvin tin, amaho man donbutna chu jongle. Ipi jeh a Yosef chu Shechem khel khel a gakivui ham ti chu. Na. Ipi jeh a Yaakov in Yosef chu Shechem a kivui dinga chohpeh ham, lhan dinga chohpeh ham? Machpelah chohpeh tong o. Hilou a. Nangman Machpelah nakivui le nachapa Machpelah a vui dingin chohpeh tong o. Ipi jeh a Shechem gam a nagachohpeh ham ti chu. Chazal ten. Chazal ten, Masechet Sotah. Gemara Masechet Sotah, Yud Gimel Amud Bet na a chu. Mai shna bishchem, velama bishchem, lama lo bechevron, lama lo behar hamenuchot, lama lo bibnei brak. Chazal ten, Masechet Sotah a chu, question doh chu. Ipi jeh a Har Menucha, Jerusalem a Har Menucha khu, Har HaZeitim ati khu, Olive lhang ati khu. Ipi jeh a hiche lai a khu kivui lou? Ipi jeh a Shechem khel khel, ipi jeh a Chevron hilou, ipi jeh a Bnei Brak hilou ham, ti chu. Amar Rabbi Chama bar Chanina mishchem, ganvuhu lishchem, nachzir avidato. Ajeh chu ipi ham, Shechem a kigum manga, Shechem mama a kinungkoi kit ngai ahi ti chu. Thil kiti chu nagu ahile, nagu na muna nanung tha ngai chu. Na. Hilou a. Yaakov in asopite ve dinga asol e chu Yosef. Nasopite hoilang pha uvam ti chu. Ahung kimupi na mun chu hoilai ham iti le Shechem ahi chu. Shechem muna pat a chu ajuh doh. Achuti jeh a chu Shechem mama a nung tha angai e ti chu Rabbi Chama in. Rabbi Chama bar Chanina in. Masechet Sotah a chu. Hayta rotze la'avor le'irua. Tun Bishchem a chu. Shechem khopi a hi ipi ham ivet diu chu ti ahile. A Shechem chu hilouvin. Athil suhdoh chu. Ipi potdoh mong mong ham Shechem a pat a ivet diu ahi chu. Omeret haTorah, i Torah a tutung parasha uva, Vayavo Yaakov shalem, ir Shechem, asher ba'aretz Kena'an. Vayavo Yaakov shalem, athucheng chu ngai tauving. Shalem ti chu, shalem chu ipi ham? Perfect tina ahi chu. Vayavo Yaakov shalem ti chu. Ir Bishchem. Shechem khopi a chun Yaakov perfect pa chu ahung e ti chu. Mi perfect ahi chu. Ipi jeh a perfect kiti ham? Ama kona pesolet pot lou ahi chu. Na. Abraham ahile pesolet potna Ismael pot ta. Yitzchak ahile pesolet potna Esav pot. Yaakov a kona pesolet umlou ahi chu. Achate jouse tzadikim ngen ahi chu. Amapa chu hung ahile, Rashi in ipi ti asei em ti chu. Miyad le'acher mikan, oseket baTorah bema'aseh Dina. Ti jou jou a chu, veleu chun. Shechem ahung lhun lhun ahile, Dina chungchang thu hung kisei pai ta chu. Vetetse Dina bat Leah, asher yalda leYaakov. Dina chu apotdoh e ti chu. Vetetse Dina bat Leah. Leah chanu Dina chu apotdoh e. Asher yalda leYaakov. Yaakov a kona pengnu chu. Ati kit ahi chu. Athucheng hi val ahi chu. Ngai leu chun. Hilou a. Vetetse Dina bat Leah nati le hung ta chu la. Leah chu koi ji hi o? Yaakov ji hi hetsa chu la. Leah in midang toh ga umkhom a cha nei hilou pi a. Yaakov a kona ahin, ati khel khel kit ahi chu. Vetetse Dina bat Leah nati le hung ta chu. Bat Leah nati le Yaakov cha ahi jong hetsa ahi chu. Ipi jeh a ti chu asei khel khel ham ti chu. Gemara Masechet Sanhedrin Kuf Bet Amud Alef na chu. Tanya, Mishum Rabbi Shimon, Makom Mezuman Lepur'anut, Bishchem eino et Dina Bishchem, Machru Echav et Yosef Bishchem, Nechleka Melchut Bet David. Tun veleu chun. Shechem khopi a ipi ipi soh ham ti ahile, thil tamtah pot sohdoh e ti chu. Ipi ham potdoh chu Dina kijohna mun, Dina kidnap kibolna mun jong hi. Khonunga Yosef hung kijohna mun jong hi kit. Na. Chujou kit le ipi ti tam, David lenggam ahung kikehsuna jong chu Shechem khopi a pat ahung kikehsu hi kit ahi chu. David lenggam kikehsuna jong. Ale tun, Pirkei de Rabbi Eliezer, Perek Lamed Zayin na chu. כאשר ינוס איש מפני הערים ובגאודוב, Amos bung 5, chang 19 na chu. Ana ve leu chun. ופגעו הדוב. Mi khat chu, mi khat ati pa chu Yaakov asei in ahi chu. Humpi a konin ahung huhdoh in, na. Dov ati chu, dov chu ipi ham? Vapal. Vakhu ti dem, vapal ti dem kahepoi, dov chu. Dov toh, dov a konin jong ahung huhdoh kit in ati chu. Ari chu ipi o? Humpi chu, humpi chu mi neh dinga deldel jing ahi chu. Na. Achuti jeh a chu Lavan toh tekah ahi ti chu humpi chu. Ipi jeh a tha dinga deldel jing ahi chu. Chujeh a chu koi ham ana chang a chu. Dov kiti jong hin vapal ham kahepoi pa chu dov ati. Dov jong hin lamkah lah a mi achan ji, neh ding achan ji ahi ti chu. Hitobang ma chu Esav in jong lamkah lah a ana chan kit ahi chu Yaakov. Dov ati chu lai. Hadov ti chu. English hei po lai. הארי ופגעו הדוב ati chu. Vapal lou pi, vapal chu Yona chu. Tua chu dov ati ta chu. Dov chun heleu chun kichai ta chu. Dov in ana chan, Esav in ana chan. Ale chujou a chu, hiche teni a kona chu hung kihuhdoh ta. Chujou a chu koi hung ham ati ahile Yaakov. Ahung ahile, Shechem ahung lhun ahile, gul in ahung chui ti chu. Gul in ahung chui chu. Gul ahung phat in gul a chun akihuhdoh tapoi ti chu. Vompi na. Vompi. Slicha. Vompi jo, vacha hitalou, vompi jo. Ti chu veleu chun. Humpi a pat ahung kihuhdoh ta, vompi a pat ahung kihuhdoh ta, chujou a chu koi ham? Gul. Gul a kipal e ti chu. Shechem chu gul toh tekah ahi chu. Humpi a kona hung kihuhdoh, vompi a pat hung kihuhdoh, gul a kitanglha. Gul chu ipi toh tekah am? Bereshit langa isei bang ma chu. Gul chu, Bereshit na chu ipi ti kisem gul chu? Gul chu koi ham? Chava na lhem lhan pa chu na. Chu gul hi ahi chu. Gul in atui kiti le, sperm ti jing u te na. A sperm achelut na pat na chu mihem te chunga hi Zuhamat Nachash kinei ta chu. Zuhamat Nachash ahung um ta. Gul in Chava chunga a Zuhama achelut. Shechem in jong a Zuhama chu Dinah sunga achelut ahi chu. Na. Ale hiche gul in Chava chunga a Zuhama achelut pa chu sempha dinga hi Am Israel te hi Noah khanga jong semphat jou lou a hung um ta. Babel insunga jong semphat jou lou a um ta. Abraham a kona chu hung kisempha ahi ta chu. Hung kisempha, Yitzchak in ahin semphat ta. Yaakov. Yaakov a kona, Yaakov in abona achai tabang ahi chu. Ajeh chu ipi jeh a, ama kona pesolet pot lou chu la na. Zuhamat Nachash nei kiti chu pesolet pot nei chu. Ale Yaakov chu tua athucheng chu, injo langa isim u. Athucheng a chu ipi sei u la Yaakov chu hung a chu. Shalem ti chu la. Perfect pa ti chu. Hubanga mi perfect ahile ipi ati le, gul in ahung chu thei ham ti chu. Ale tun, question adoh ahi chu, Pirkei de Rabbi Eliezer in. מדוע נקרא שכם בן חמור בשם נחש? Ipi ati ahile Shechem chu gul toh kitekah jing thei ham ti ahi chu. Ipi jeh a gul a kisei thei ham, hoiya namu ham ti ahi chu. Shechem chu ikhat, Hamor chapa chu. Ale, Radal in ipi ti asei em, Radal in. נסכו הנחש בן החמור אחוי. החיויא ולשון חיויא דרש חיויא נחש. Chadal in, Haradal in ipi ti asei em ti ahile, נסכו הנחש בן החמור החיויא ti chu. החיויא ti chu. I parasha uva chu na. Parasha Lamed Dalet 34, chang 2 na a chu. וירא אותה שכם בן חמור החוי נשיא את הארץ. החוי ti chu. החוי chu Targum Yonatan a chu ipi ti kisei ham tile Chivia ti chu. I parasha u chu Ivrit pao a na sim leu chun, Ivrit pao a na sim leu chun bung 2na chu chang 34, chang 2, bung 34, chang 2na chu. חמור החוי ti ve ta. חמור החוי chu ipi ham? Targum Yonatan a chu ipi ti kitargum ham tile Chivia ti chu. Chivi hilouvin Chivia. Chivia chu Aramaic pao a gul tina ahi chu. Chea chu i parasha uva ho kichen sel a kisei ahi chu. Chivi chu ipi tina la. Meaning umlou tabang ahi chu. Chivi ati ahile na targum na bol ahi, tirgum na bol ahile gul tina ahi chu Aramaic pao a. Chea chu gul toh tekah ahi ti chu Shechem chu. Gemara Masechet Shabbat, Kuf Mem Amud Alef na chu. בשעה שבא נחש על חווה הטיל בה הזוהמה. אם כן יצא מעשה נחש בחווה, הוא כעניין מעשה נחש בדינה. Chava koma Nachash in gul in thil ahung bol bang banga chu Dina koma jong hung bol ahi chu. Masechet Shabbat na chu. Ale tun question dong leu hen. יעקב אבינו עבר את העירייה ואת הדוב בשלום. האריה ואת הדוב בשלום. איך ייתכן שדווקא בנחש הוא נפל? Gemara a chu. Ipi ati ahile Yaakov chu ari a kona humpi a pat a hung kihuhdoh, dov a pat a hung kihuhdoh, ipi tile gul khel khel a chu kipal thei ham? I vet uva ahile tua isei bang chu Yaakov chu perfect itiu chu la na. Chukit jong ama hin, inyan tikkun, tikkun shalem jong ahi chu. Aman tikkun ahin bol a, Egypt gam a hung kumsuh a, achate jousen Egypt gam ahin dalhah uva chu, hiche Zuhamat Nachash pa hi kichai chu. Koi jeh a hung kipan thei uva chu tabang chu. Hitabang tikkun chu koi jeh a hung kipan lo thei ham, Yaakov jong kipan lo thei chu. כידוע אם נעשה נענש אדם כזה אחר יש לבדוק על מה שהגיע לו. Hitobang ma a chu mi khat in ahinkho sunga gentheina hahsatna atoh ahile, khol angai e ti chu. Na. Hilou. Hitobanga lhahna thei hung um ahile chun thil khat khol ngai tina ahi chu. Rabbi Huna jong nahet diu khat chu. Talmud Masechet Berachot, Daf Hei Amud Bet na chu. Rabbi Huna chun lou abol, lou kiti le grape, na, grape lei abol. Lengpi lei abol. Lengpi lei abol ahile, alengpi lei chu ahin lo jou a ju a ahin sem uva ahile, aju chu athu e ti chu. Aju chu thu in tin ahile, lengpi lei khojapi abol chu sum ijat khat lutna abol chu thu gam ahi ta chu, don thei gam talou ahi chu. Hiche hi Rabbi ho, Rabbi dang dang ho hi, aloi Rabbi dang ho hi, ahung uvin, ahung lhamon uve ti chu. Ahung vil uve, ahung setvet uve ti ahi chu. Rabbi Chia hin, aloi te ho hin, Rabbi kikhol in, ahung tipeh uve chu. Eh? Kei hin thilse bol khan, thilse bol nei inte tia nei ginmo uva nahung sei u ham ti chu. Aloi ten ipi sei, nangin nabol lou le ba Pathen in abol ding ham ti uve chu. Pathen chu khel inte nati ham ti, atipeh uve chu. Bolkhel kanei poi nati le nakhol lou tina ahi atipeh uve chu aloi ten. Chuche chu aman ahung kikhol e, chu ahung kikhol ahile, ven, asei aloi ten adoh u chu. Nasuhte ho, natongte ho hi alo a hiding dol a napeh nam ti chu. Khat pan kape poi ti chu. Khat ten, ti chu ta chu la ti uve chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a napeh lou u, alo u ati ahile, khubanga ganavim, corruption bolte ho loi chu. Nikhat ahung kon u jongle, tuni ahung kon le, nilhah lang le, bag dim dim a grape akipuhdoh jiu. Niseh le bag dim dim a grape akipuhdoh jiu chu, alo uva kakatpeh ahitai ti chu. Hitobang mi gucha chu ipi khoh talou kapeh ding la ti chu. Aloi ten ipi seipeh uvem ti chu. Hiche chu Bet Din a dingin koi in ti chu. Alo napeh ding chu nang thu, napeh teitei ding dol ahin, alo theilou ahin, napeh alo chu. Alhalo pau, anatoh man pau, napeh ding dol. Hiche aguh pa ho chu hile, mun chom a koi in lang, Bet Din a he in ti chu. Napeh ding pa kipeh phot in lang, chuteng le, Bet Din a nahet um le he in ti chu. Chuche chu aman jong hinge, kabol khel e ahin kiti chu. Kabol khel e ti ahin kigel doh phat na chu, aju chu tulai hiche lai tah, hiche lai khang lai tah chu, ju hi ahung kikhel e ti chu, ju hi ahung kikhel in, alhum akhapa hitalou in, athuhpa joh ahung che tai ti chu. Athuhpa joh ahung che phat chu, le hausat kit nei ta chu. Chu, tia chu ivetna hile chun, mihem in, ichunga thilse aum a, boina um a hile, bolkhel khat kinei, inei ji tin he, tin he chu. Achuti la, achuti ahile, Yaakov chunga chu, achonsetna ipu ipa teu chunga chonsetna kihol lou e chu. Hijongle ipi jildoh thei ding um am ti kihol bou e chu. Tua hi vet diu e chu. Yaakov in chonsetna anei e ti ihol diu hilou in, ipi ham lesson ijil diu. Ipi lesson jil thei um am ti pa chu vet jo diu e chu. Ipu ipa teu chunga chonset kihol ngai lou e chu. Chas ve khalila na. Ale tun, Pirkei de Rabbi Eliezer a lut kit leu hen. הייתה בתו של יעקב יושבת אוהלים, ולא היה יוצאת החוצה. Ihet diu khat chu Yaakov chanu kiti chu, Dina kiti chu, Dina hin suhkhel anei lou e chu. Dina chu mi khalah hilou e chu. Ka kipost lele mi hilou e chu. Kholai dunga kache a ka kipost lele mi hilou hile chu. Ama jong apa bang banga ohel a ponbuh a tou mi hi chu. Shechem khopi a hung thah nauva hi, hung lut thah nauva hi, nikhat hetsau ma banga chu. Shechem a, idea a kona Shechem in numei tamtah asol a, ama jong, hitobang Shechem khopi a numei ho, itobanga kivon uvam, itobanga hing uvam, ti vetnom jeh a kapotdoh hi bou e chu. Golang ho aeu lah lah in ati jeh a kapotdoh hilou e chu. Achuti ahile, ותצא דינה ti chu. Ipi jeh a ותצא דינה thucheng chu kisei khel khel ham ti ahile, Leah jong ipi kisei ham. Ajipa welcome dinga potdoh e, hung potdoh e ti chu, parasha masa chu na. Ipi ta Duvdevan ati ham, chapa Reuben ham, koi ham khat, koi joh ham khat nin, joldei a ahin choi a, hiche jou a pat a chu, Leah jong hi Yaakov lamdot dinga, ponbuh a pat a potdoh in ati chu na, i parasha masa chu, ותצא לאה ti chu. Pele thil kidang tah ahi chu. Ipi tile Leah apotdoh e kiti thei ham ti chu. Leah apotdoh tah jeh a chu Dina jong apotdoh e ti hung kisei kit e chu tuchung parasha a jong. Ipi chu hoilai tah chu kidanpi la potdoh chu. Akidanna chu ipi ham itile Yaakov Haran gam ahung lut a chu. Ahung lhun dinga chu well panga dinga hile, kelching mi thum amui ti chu na. Kelching mi thum ho koma chu ipi adoh am. Lavan nahet kha uvam ati chu na. Hinge kahe kha uve ati chu. Ven thu achanu jong hung pai ta khu ati uve chu. Achanu Rachel ahung tai ti chu. Ipi jeh a Leah hung lou ham ti chu. Torah dungjuia chu. Midrash ho ipi pha chu gelna hin lang. Torah dungjuia chu Leah toh Rachel koi len jo am. Leah len jo hi chu. Leah upa jo hi chu. A upa jo nu ipi jeh a kelchinga hung lou. Ipi jeh a aneo jo nu kum 5 lhing bep seu nu chu hung ham ti chu. Na. Ipi jeh a Leah hung lou, ipi jeh a Rachel jo hung, aneo jo nu ipi jeh a hung. Ipi jeh ham Leah chu ponbuh a pat a pot lou mi ahi jeh ahi ti chu. Achuti a ponbuh a pat a pot lou mi ahile, parasha masa a chu, ותצא לאה ti chu. Leah ponbuh a pat a hung potdoh in, ajipa welcome dingin ahung potdoh e ti chu. Ale, Dina chu. Anu tobang hi kit lou e chu. I vet kit na hile. Anu potna chu hile pasal welcome a pot e chu. Dina chu ve leu chun pasal vetnom jeh a pot hi mong mong lou e chu. Numei ho, khong khen them ho, lasa them ho hi, a in pang lah a hin hung kivel uve ti chu. Shechem idea chu. Shechem in numei ijat ham khat agoi in tin. Hiche ding mong mong a chu soldoh ahi ti chu. Cha chu potdoh ahile an mat e chu. He? Hicha potdoh jeh a chu mat. Shechem in hoiya pat a Dina gahetdoh la. Shechem chu Dina te in a Yaakov in a kholai leng kha jong hi dih lou pi a. Hoiya pat a mu la. Nikhat Shechem ahung lhun til u hin ti chu. Shechem ahung lhun til uva hi Yaakov in in ahin sah ta chu. In ahin sah ahile Dina in jong ka in u hi itobang hi nange tin tin. A in u ahun u, ahun chung uva hin aga kaldoh e ti chu. kholai a kapot hilou. Ahon lah uva hi kapot le ahile, Shechem in ana mu kha ahi chu. Kati hoi tave, hitabang a melhoi jong ti ahi chu. Rasi um bou e ti ahi chu. Rasi thet bou e ti ahi chu. Hiche bang hi kibolcha lou le ti ahi chu. Bolcha ding tia anga kit le, hung pot ta mong mong lou ahi chu. Alha alha anga jongle hung pot kha ta mong mong, khatvei apot chu, hiche kal chu pot talou ahi ti ahi chu Dinah. Hung pot ta mong mong lou phat na chu, ehe, ipi ati le chunu hung pot lou hide o. Ahilouleh, ponbuh pot lou mi hidem, ti chu ahin gel ahile, numei ho ahin goi tai ti chu. Numei ho ahin goi ahile, numei ho chu, numei ogin ngen ajah jeh a chu hung potdoh kit ahi ti chu. Chea chu vateche kiti chu. Ipi jeh a na kapotdoh la masapa chu. Masapa chun kapotdoh hile chun Shechem in namu lou ding ahi chu. Ahivanga chu veleu chun. Thilse hi dih kit lou ahi chu potna ho jong chu. Na. Ase lou pi chu. Ahon lah ho ka inmun hitabang ham. A inmun hetna dinga kapotdoh thu bou ahi chu masapa chu. Ahile veleu chun. Tun, jo lang teng le. Athu kisel gu pa sei leu hen. Tun. Abarbanel in, ותצא דינה בת לאה, אשה ילדה ליעקב, והיא קיימה צורך בכל הכוונות היודען האלה. אם הייתה שם דינה אחרת, לא יצטרך לבאר שזאת. Ipi ati ahile, דינה בת לאה, אשר ילדה ליעקב. Anu le apa min jong kisei khel khel ham ti chu. Na. ותצא דינה, ti le kichai chu la. בת לאה, Leah min jong kaphah khel khel ngai lou ahi chu. Hilou a, Dinah dang um o lai a chu. Dinah dang um dih lou pi a. Dinah kiti le, Leah chanu le, Yaakov chanu hi kihet jing ahi chu automatic a. Ipi jeh a Leah min aphah khel khel ham iti ahile, tua isei bang ma chu. Leah jong ajipa lamdon a potdoh ji ahi ti chu Abarbanel in. Tun. Chule sei tauva ahile tun abana chal leu hen. מיד לאחר מעשה שכם בן חמור, ולאחר מה שעשו שם שמעון ולוי, אומרת התורה, ויאמר אלוהים את יעקב, קום עלה בית אל. Shechem ben Hamor in Dinah chunga thilse abol jou jou a chu ipi ti tam? Ipi ti tam? Ipi ti ham nahet uvam? Lou, ngai tang, chu masanga chu thil khat nalai chu. Pathen in Yaakov koma hung kimupi in, chin, kipatdoh in lang, Bethel jon in ti chu. Bethel kajon in ati chu. Ipi jeh a Bethel jon in ti ham, Yaakov, nangpa hi. Nagenthei petna bou kihahsel jin ahi na. Nahahsat pet chun nakihahsel jin ahi in. Nache lama chu ipi nasei o, neh ding neilou, kivonna ding naneilou a chu ipi nasei o. Pakai, neipanpin. Kahung hausat tengle, soma khat kapeh ding nahi nati lou ham ti chu. Ale tun nahung tan, nahung kinungle tan, kapa in neinunglhut na ahile ti chu na. Apa in chu hoilai ham, Israel gam chu apa in tin ahi chu. Haran gam a pat a hung a chu Israel gam anjot sunga jong chu, Sukkot a chu lha ijat cheng ta o, lha get lang cheng ta ahi chu. Kum khat val dih chet ta ahi chu. Tua chu Shechem a hung cheng kit ta. Pathen in ipi asei ham. Kapa in neinunglhut ngeingei ahile, kanei kagou soma khat kapeh ding nahi nati hilou ham. Shechem in Dinah a ikhat jou jou a chu Pathen in Bethel jon in ti chu ipi jeh ham. Nakitepna chu hung bulhit tan tin ahi chu. Langkhat kitna chu Yaakov in asoma khat peh ding ahaimil jeh jong ahi ti chu. Ahet phah talou jeh ahi jong ti chu. Kicholdo tange ti chu. Midrash in. Tun vang lungmong in kicholdo tange ti chu. Ipi asei ham Pathen in. Nangho loi, Abraham, Isaac, Yaakov, nangho hi siman le banim. Nachateu a dinga symbolics nahiuvin. Na, hijeh a chu nangho loi hi kicholdo theilou ding nahiuve, ti chu. Kicholdo gu ahi chu, kum hijat pi genthei kahin thoh ta, tia. Kicholdo got le ipi hung soh tam? Dinah, Joseph hung kijih doh kit. Tun ve leu chun. נשאלת השאלה, מה פתאום דווקא כאן, לאחר מעשה דינה, בא הקדוש ברוך הוא מצווה יעקב ללכת לבית אל? Ipi ati ahile, Dinah kisei jou jou a chu Pathen hunga Yaakov koma Beth El a che dinga hung kisei pai ham? Chazal te in, Bereshit Rabba, Pei Alef, Ot Bet na chu. Rabbanan Amri. וידור יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. Yaakov ana kihahselna chu Pathen in, ka lampi chena a nei huhdoh a, nei panpi a, kivon neh ding lechem neipeh a, kivon ding pon neipeh a ahile, ושבתי בשלום אל בית אבי, ka in, ka pa in kahung kinungle teng le, soma khat kapeh ding ahi, ati pa chu na. Hiche pa chu abulhit nailou jeh a chu, soma khat peh ding bulhit nailou jeh a chu, gentheina toh ahi ti chu. Ale התירוץ נוסף. Themkhat chop kal u tin. ויקם בלילה ההוא, ויקח את שתי נשיו, ואת שתי שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. Tia chu, Yaakov chu jan khangkim a athouvin, ויקם בלילה, ויקח את שתי נשיו, ואת שתי שפחות, ואת 11 ילדיו. מעבר יבוק, מעבר יבוק chu river na. Vadung. Yabok River ahin khel uva chu, hung kigeldoh in tin, פחים ho la dinga hung kinungle chu la na le. ויקם בלילה ההוא ויקח את שתי נשיו. מעבר chu crossing ti ni chu. Rashi in, ipi ti asei em, ואת 11 ילדיו ti chu. Tuchung parasha a chu na. ואת 11 ילדיו, acha 11 ho toh. Asuh teni toh. Ti chu. Aga galkai in, aga thah in, hung kinungle e ti chu. Dinah thu kisei am cha chu. Hiche verse a chu kisei lou ahi chu. ואת 11 ילדיו. Acha 11 ho toh ti chu. Dinah pum hilou ahi chu 11 chu. Hiam? Dinah pum lou pi chu. Dinah jao lou pi chu 11 la chu. Dinah hoilang um ham ti chu Rashi in. Dinah hoilang um ham iti ahile, Dinah chu Yaakov in bom sunga asel ahi ti chu. Bom sunga asel a chabi akam ahi ti chu. Ipi jeh o, ipi jeh ham iti ahile, jing nikho teng ipi ti teng le, tua hi kinungtol kit u chu themkhat. Jing nikho teng le chun Esav toh kimuto ding ahi chu na le. Kimuto ding ahi ta jeh chu Esav in hin deichan tin Esav hi mit tam ahin. Ama hin ji tamtah neisa ahitai chu. Esav chu. Esav hi mi mit tam ahi jeh chun hin jo le kachanu hin deichan tin hin kichenpi khante ti chu. Pathen in. Pathen in ipi asei em. O, nachanu, nasopipa dinga nei in ham ti chu. Hiche chu ajeh in sei diu ahi chun chu, asoma khat pe lou jeh jong hita. Tua chu Dinah asopipa apeh nom lou jeh jong ahi ti chu. Nasopipa napeh nom lou na, Shechem in ahung bol ahi chu. Ale tun. Ipi ati ahile. Yaakov in asopipa, achanu chu asopipa ji dinga apeh lou jeh a Pathen in agot ham. Na. Hello. Kon ba peh nom ding la, khubanga mi phalou chu. Khubanga mi phalou chu kon ba peh nom ding ham. Achuti jeh a phatlou jeh a Leah jing in jong akichempi nom lou jeh a kap kit a kap a mit leng lou a kap kiti chu la. Ipi jeh a Leah mit leng e kiti o. Esav adeimo val jeh a, Esav toh akichen louna teitei dinga kap mai chu. Akah hile Pathen in kap in, kap in ti chu. Nahakah chen a, Yaakov toh nakichen ding. Yaakov toh kichen bouseh hita louvin, phung 12 lah a ama gup chang ahi chu. Chanvo tampen hi nalai kit, hi kit nalai ahi chu. Na. Hichen geiya chu ve tong o. Yaakov Esav toh kichen louna dinga, tao dinga muta re chu Leah dinga. Leah in bon, Esav toh kichen louna dinga, atao ding chu Pathen in ajah da lou ahile. Yaakov in jong achanu khat, hubanga mi phalou toh kichen lou ding chu, a-it chu, ipi khoh tah Pathen in agot ham ti chu. Hilou a. Ipi ji ham ti chu. Tun ve leu chun. Hiche jou a chu ipi ti tam iti ahile Shechem in Dinah ahung suhset jou a chu Simon toh Levi che hon in tin Shechem khomipi te jouse chu achep tan un ni thum anat khoh ni a chu gatha chimit tau chu na. Gatha chimit jou uva chu ipi ti tam Dinah hi anungpui got uva ahile Parashat hoilai tah isei nau chu khat ve. Parashat Shoftim ha hoilai jou a khat in sei khau le kilo. Hicha chu, Shechem a chu an tha chai tau Simon toh Levi in anaonu Dinah chu hungin, hung kinungle tan ati uve chu. Dinah anom poi ti chu. Kei Shechem khopi a pat pot ponge ati chu. Simon in ipi ji inem ati chu. Mi ji hita, mi ji hisa kahitai ati chu. Shechem ji hisa kahitan, nangho nung kajui ahile kon eikichempi ta ding ham ati chu. Hijeh a chu, kahina muna kaum den ding tai ati chu. Kajinina muna kon in potdoh taponge ati chu. Kon eikichempi ta ding ham ati chu. Simon in ipi asei em, ken nakichempi nange ati chu. Rashbam in ipi ti asei em. Simon in Dinah kichempi a kona chu cha anei hon in tin, acha hon chu ipi ti kijih em. Phung min ho kijihna chu ve leu chun. Phunggui kisutna muna chu ipi ti kisei em. Bereshit bung 46, chang 10 na chu. Simon phung ho chu hiti ti ahi ve, ti ve ta. Chule chu amin asim suh, asim suh, asim suh, achai chai in a koi kisei em. Saul ben Haknani kiti chu. Simon phung thu kiseina muna Saul ben Haknani kiti chu. Sim ta vang Bereshit a chu. 46 chang 10 na chu. Saul ben Haknani chu koi o. Saul ben Haknani chu koi ham iti ahile Zimri ahi ti chu. Ipi jeh a Haknani kiti ham. Ben Haknani. Haknani, Canaan chanu, Canaan chapa tin ahi chu, Ben Haknani chu na. Canaan chapa hi kha mong mong la Saul chu. Ipi jeh ham iti ahile, Dinah in Canaan mi Shechem ana kichengpi. Canaan mi toh ana kicheng nu chapa tin ahi chu. Ben Haknani, Knani ati pa chu Dinah seina ahi chu. Shechem te jinu ahi jeh a chu. Shechem te chu Canaan mite ma ahi chu. Canaan mite jinu ahi jeh a chu Ben Haknani ati ahi ti chu. Simon toh Dinah in cha anei jou vang chu na. Simon toh acha hon ahi jing vang a chu Simon min a kisei talou in tin Knani tia kisei chu. Ipi jeh ham ve leu chun thil phalou potdoh dan chu. Haknani akiti tah jeh a chu Zimri ahi ti chu Khazal ten. Zimri hin tin, ale ama jeh a mi ijat thi lou am. 24,000 ti chu. 24,000 thi ahi chu. Shechem khopi jong chu mi ijat hi vam. 24,000 hi chu. Injo lang le nal deu in sei kit deu chu. 24,000 toh goppi te khat. Ana gel ta koi ding ham. Ale tun. Da'at Shraga kiti lekhabu a chu. ipi ti kisei em. ויקח את שתי נשיו ואת שתי שפחותיו ואת 11 לילדים. אמרו חז"ל, מבואר כאן רש"י, ודינה היכן הייתה? Chua chu veleu chun, Dinah chu hoiya um ham, iti pau chu. Tun, Yaakov in a upa toh kichen ding adeilou ji ahi tiu chu na. Ati ta ahile veleu chun, Simon toh kichen jou a jong chu kikhen kit hon ahi chu Dinah chu. Kikhen kit hon a koi toh kicheng am? Dinah chu. Ngen kha lou na. Iyov chu nahet uvam? Iyov chu. Job ham, Iyov chu. Iyov jinu chu Dinah ahi chu. Daat Shraga lekhabu a chu. Chukit jongle Pardes Yosef lekhabu a jong kijih in tin. Chuteni a chu ipi ti asei hon ham tile, Dinah chu che a, Simon toh kikhen jou nunga chu, Job toh kicheng a, Iyov toh kicheng a, Iyov chu ipi abolpeh am? Iyov akhonunga ipi ti am? Khojel chu van bol jana. Mi phatah hung kisuh e chu Job jong. Ve tong o, chu ve tong o. Ipi jeh a Yaakov in achanu Dinah chu Esav dinga ana pe nom lou ham iti ahile in jole, ama lah kum 5 chapang, kum 7, kum 8, kum 6 chapang numei khat chu. Chulanga kum 90 val khat in kichenpi ding kagel le chun. Na. Hiche tehsepu chun a influence mama ding e chu tehse chapangnu chu. Sempha jou Dinah in Esav chu sempha jou ponte. Ati jeh a chu ape nom lou ahi ti chu aji dinga. Ale tun. Chuti ahile. Chuho jou lang peh a chu ve kit le chun. Dinah chu Job toh hung kicheng a, Iyov toh hung kicheng a, Iyov jong khonunga khojel chu va mi phatah hung kisuh. Ve tang tun jong Esav jong chu. Ipi kisei am, Pirkei Avot na chu, "Ve'ahavta lere'echa kamocha," kiti chu na. "Ve'ahavta lere'echa kamocha." Nangma le nangma nakilungset bangin, nahingna kom jong ngailun ti chu. Lere'echa chu koi ham? Ipi ham, lere'echa chu? Nasopipa tin ahi chu. "Ve'ahavta lere'echa kamocha" ti chu. Ei pao a chu hile chu masa ding pa, masa lou, anukhah ding pa, masa ahi chu. Lere'echa chu, re'echa chu naloipa ti nong hi, nasopipa ti nong hi chu. Kamocha nang bangin. Nang tabang bangin, nang nakilungset bang bangin, nasopi jong lungset in ti chu. Nang chu dinga din nadeilou chu, nasopipa chu dinga, nasopipa chunga chu dingin jong dei hih in ti chu. Na. Achuti ahile nang jong phat ding nadei ahile, nasopipa Esav jong akisem thah ding nadeilou ham ti chu. Gemara lut le hen. Gemara Masechet Baba Metzia, Pei Dalet Amud Alef na chu, Rabbi Yohanan in ipi ti asei em ti ahile, tun, Rabbi Yohanan hi vadung panga adin ahile, gal a pat na hi Resh Lakish. Resh Lakish ahi masang. Lakish ti pa chu na. Mi phalou, murderer, mi that, tul that hat mi khat. Amapa hin gal a pat na ahin mu ahi chu Rabbi Yohanan chu. Ahin mu ahile, hoi asa val in tin nungah melhoi tah kamu e tia, Jordan vadung ho ahin chop galkai e ti chu. Ahin chop khup e ti chu. Ahin chop khup, ahung lhun ahile, amun hung lhun le pasal ahi e chu. He ga den. Melhoi manpha chom lou ati ho chu nahe ati ahi chu. Na melhoi na hi pasal a di poi, numei a di ahi bou e ti pi ahi chu. Ipi jeh a pasal hitabang lou na melhoi ham ti ahi chu, Resh Lakish in. Kinungle got a, kinungle got phat chu Rabbi Yohanan in, khongai in, khongai in ti ahi chu. Khobanga melhoi dei nahile, kei sanga hoi jo, kei neimu hoi neisah chu, kei sanga kanaonu hoi cheh ahi ti chu. Kanaonu hoi cheh hin tua pat na hi tulthat nahi napa hi. Mi phalou nahina pa hi, nakisem thah a, Torah nasim a ahile, chazir letshuva nabol ngei ngei le, kanaonu toh kakichensah ding nahi ati chu. Khat pan jong kabil na ati chu. Hinge, kasang e ati chu. Tua pat na kisem thah ding, Torah kasim ding tai ati chu. Resh Lakish chu. Chua chu, Ol Malchut, Kabbalat Ol Malchut abol phat na chu, Torah sim dinga akisan phat na chu, ale chop khop kit, ale chop khop got kit nei chu Jordan vadung chu. Ale chop khop got kit na hile, alailung lai tah kitang lha tai ati chu. Chop khop jou talou e chu. Ati la chu thil phalou bol dinga hung ahile hatna ajo e chu. Khonunga chu, numei ahilou het phat na chu kinung chop got kit na hile, Torah langa hung kipe phat na chu kinung chop got kit le, lailung Jordan vadung lai tah kitang lha tai chu. Hitobang ma a chu vele chun, nanaonu jong, nachanu Dina jong chu, nasopipa toh kichensah in lang hile chun. Na. Torah langa hung kipe teng le, amitha hina pa, leiset thua kipehna pa, nem lou ding ham ati chu. Resh Lakish Rabbi Yochanan in bon asopinu, hubanga tolthat pa a dinga, apeh ngam ahile. Apeh jeh a, asopinu apeh jeh a, Resh Lakish Rabbi thupi tah. Gemara la posek a pang ahi chu. Resh Lakish na. Hichan gei chu din thei le nang ipi jeh a napeh lou ham ati chu. Pardes Yosef. Tun. Nahalat Sadeh lekhabu a lut lehen. Nahalat Sadeh lekhabu a chu, ואין אחד עשר ילדיו ויעבור את מעבור יבוק, ati pa chu. איך יתנו ברכות שדינה בעת שאמה לאה נתעברה. Tun, Dina hung pen dan, thu a le lut leu hen. Dina chu adih tah a koi cha hiding dol ham? Rachel cha hiding dol ahi chu. Na. Rachel cha hiding dol hin tin, Dina in jong, Leah in jong, asopinu in, asohte sanga Rachel in chapa anei lhom joh ding chu avetna hile, apoh jou lou phat tao ahi chu. Tao a Pathen in ataona asanpeh a, Rachel in numei anei ding lai chu pasal anei a, Leah in pasal anei ding lai chu numei anei ahi chu. Achuti ahile a source pa chu ve leu chun. A source chu, Dina source mong mong chu hoilang ham? Rachel hi ahi chu. Khonunga Egypt gam a pat a ahung potdoh uva, Moshe Rabbeinu toh Yehoshua in gal abol hon chu na le, Amalek te toh kidou u chu. Amalek chu koi a, koi khanggui ham? Esau khanggui ahi chu. Esau a pat a Eliphaz, Eliphaz a pat a Amalek ahi chu na. Veleu chun lamkah la Amalek hunga gal ahung dou ahile, Moshe Rabbeinu koi sol am gal bol dinga, gal lamkai dinga? Yehoshua. Yehoshua ipi jeh a sol la? Yehoshua chu koi phung ham? Ephraim phung ahi chu. Ipi jeh a Ephraim phung ahi jeh a sol ham, ti chu. Ale Esau in Amalek ten ipi jeh a ivet dau ham? Amalek ten ipi jeh a ivet dau ham iti ahile, Yaakov in a upatna achu ji ahi chu. Hilou a, upatna ana kichohdoh ji ahi chu. Hiam. A upatna ana kichohdoh ji a chu avet da pai pai ahi chu Esau in. Hichepa hin a ka upatna jong kadar kadar a eilah peh ati chu. Ati a, athat dinga asol sol jing ahi chu. Asol ahile Eliphaz, asol ahile Eliphaz in, Eliphaz toh Yaakov chu Torah ana sim jing mi ahi a chu. Thanop lou ahi chu Eliphaz in na. Langkhat kit na chu apa thu ngai ahi jeh a chu sol, achi teitei kit ngai ahi chu apa solna. Alang langa bui lele ahi chu. Amun lhun a chu. Atile Yaakov in jong thu idea ape in tin ven. Kanei kagou sei lale chun. Mi genthei chu ipi toh tekah am? Athi toh tekah ahi chu. Chujeh a chu kanei kagou jouse nalah ahile, neitha tobang hitai ti chu. Ati apa koma kinung le, apa in jong, nan tha nam ti chu. Kan that poi, kan that e ti chu. Ale hoiche ham, approve ti chu. Ven anei le gou kan lahpeh in, anei le gou ka lahpeh chu, mi khat chu, mi genthei kiti chu nei le gou, imacha cheng khat jong neilou chu thi toh, athi toh tekah ahitai ti jeh a chu anei le gou jouse kan lah a, ama kan hing hoi e ti chu. Apa in, kei dinga hitobang chu mithi a kagel lou pi chu. Atin te, atupa asol kit e ti chu. Amalek chu. Atupa Amalek asol ahile, anu chu min, anu min chu ipi ta? Timna hita. Eliphaz jinu chu. Eliphaz jinu chu Timna hi kilomna chu. Timna hin akham e ti chu, Amalek chu na. Che hih in ati chu. Na ngol ngol toh toh na che ahile, ipi kisei em, Abraham sun le pah ho hin Egypt gam a kum 400 suhchang diu, tia hi Pathen toh ana kitepsa u ahi ti chu. Kitepna sui a kikaina umsa ahin, khoje umsa, contract sign umsa ahin, hiche chu nangin Yaakov na gatha ahile, nang na gasuhchan ding ahi ti chu. Gasuhchan ding nanop lou ahile ngah in lang, Egypt gam a hung potdoh u ngah in lang, Egypt gam a hung pat a suhchang jou teng le, Egypt gam a pat a hung potdoh teng le, lampi kah lah na that in ti chu. Hia chu amahon lampi kah lah na that hi chu. Veleu chu ipi jeh ham akipatna chu, upat kichu jeh hi chu. Adih tah a veleu chun koi upa jo ding ham iti le, Yaakov upa jo tah beh ahi chu. Ajeh chu a upa jo jo hi. Na, mi a upa jo jo hi anu oi chunga um a. Akisim, akijil nukhah jo jo hi anoi a um a. Akijil nukhah jo, anoi a um jo mama chu, um penpen chu, hung pen teng leu, hung potdoh masa ji ahi chu. Ya, Esau hung potdoh masa ahi chu. Jeh a chu, apeng masa kisim ahi chu. Peng masa ahi chu. Kijil masa hilouvin peng masa ahi chu. Heta. Ephraim toh Manasseh jong chuti ma ahi chu. Ephraim toh Manasseh jong, Manasseh hi peng masa hintin, Ephraim hi akijil masa ahi chu. Adih tah chu, koi upa jo am, Ephraim upa jo ahi chu. Hitobang ma a jong chu Yaakov in jong ajet lam khut apeh chu le. Ahivanga amani kibui hon lou ahi chu. Kidel hon lou ahi chu. Kinakha hon lou ahi chu, upat ding kichu a. Vevin, nangin upat ding chu jeh a, Israel te nahung suhgenthei got. Na keihon jong upat ding, pengkop ni kanei uve, pengkop thu, chungchang thu a bui kanei uve. Atia Ephraim asol ahi chu Mose ravei noi in. Chuchu vele chun Amalek chu koi khut a hung khilha ding ham iti ahile, Yosef chilhah ate a kona khilha ding ahi ti chu. Yosef chu koi a pat a hung peng ham, Rachel a pat a hung peng ahi chu. Rachel chilhah ate a kona hung peng, Rachel chilhah ate a kona hung peng ho hin Amalek hi ana khet lha ding ahi ti chu. Achuti ahile Dinah chu a source ipi ham itiu chu na. Dinah chu Rachel a ana peng ding dol ahi chu. Achuti tah ahile Yaakov in jong achanu Dinah chu Esau pe hen lang hile Dinah khut a khilha ding ahi chu Esau chu. Khojel chu va bolsah jou ding ahi ti chu. Achuti jeh a chu Pathen in Yaakov chu apet pet na chu hiche jou jou a chu Bethel a hung in kimuto hite ti pai chu. Hiche jeh a chu Pathen in agot ahi ti chu. Nahalat Sadeh lekhabu a chu. Tun. Hiche Dinah in, Dinah cha ding ahi lai toh, Rachel cha ding ahi lai kilhehna pa chu Gemara hung kijih in tin, Gemara Masechet Berachot, Daf Samech na chu. Shechem ben Hamor khataf et Dinah. באותו זמן בניו של יעקב לא היו בביתו, לאחר שחזרו הביתה. Tun veleu chun hiche Dinah in, Shechem ben Hamor in, Dinah ana bolchah pet na hi asopite in a umlou ahi ti chu. Dinah hi numei chang khat hin tin. Numei chang khat ma ahi jeh a chu numei chonchan, numei umchan ho hi avet nom jeh, ahet nom jeh a chu gapotdoh ahi ti chu. ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות הדבר הזה, לתת את אחותנו לאיש אשר לא ערלה, את חרפה היא לנו. Asopite ahung lhun uva hi, anaonu thu ajah phat uva chu, Shechem ben Hamor in jong hin, itobang thil suh ding ham ti chu ahedoh pai e ti chu. Dinah sopite ho, Yaakov chate ho hung kisuhkhom uva ahile, Shechem khopi ipi alo thei diu ham ti chu ahet nai chu. Hamor in jong. Chuphat chu ahung lhailut chel in ahung jol tai ti chu. Nei le gou tamtah nape nauvinge, nachanu toh nei kichensah uvin tin ahung jol uve ti chu. Jol uvin tin hile, sopiten ipi asei uvem. Hitobang chu keihon kasopinu cheptan lou mi dingin pe thei pouvinge ati tauve ti chu. Na chu hung lut. Hamor te in a um ta chu. 24,000 איש נימולים ביום אחד. Ta chu sopite in chepna tan lou uva ahile, kachanu toh nakichen thei lou diu, kanaonu toh nakichen thei lou diu ti phat a chu, Shechem a khomipi jouse in 24,000 chun chep ahin tan tau chu. Ahin tan uva, אף אחד לא שואל שאלה. Koima chan question dong poi ti chu. Ipi jeh a kitan ham ti khat cha doh lou ve chu. Chukit jongle ipi ati ahile, Shechem khopi chu min chep tan ta. Ipi tile Simon toh Levi in aga tha chai thei ham ti chu. Na. Hiche hi Yaakov khang hi, koi khang, Noah khang jou lang peh chu na le. Noah khang jou a pat na hi, Noah dan sagi um mai ta chu. Hilou o. Noah dan sagi chu gucha hih in kiti chu, dan sagi la um mai chu. Noah dan sagi la jong. Guchat bol lou ding kiti chu. Guchat bol uva ahile, khosung in authority kisem ding. Khosung mi in na. Authority kisem ding, gucha kimat le khosung authority in amat ding ahi ti chu. Sum guh sanga mihem guh chu huise jo lou a. Hilou a. Shechem pa chu, Shechem chu alengpau hi jing jongle aman mi kidnap abol a mi aguh ta ahile, Noah dan sagi dungjuia chu law a amat diu chu la. Khomipi ten. Ipi jeh a amat lou o, maipha hol jeh u. Achuti jeh a chu hitabanga chu thina chan lo thei u ahi ti chu. Chua chu Noah dan sagi jui lou ho jong thina chang thei tin ahi chu. Christian te jong ong thol dit lou ahi chu. Christian te jong hi Noah dan sagi kajui e ti jongle ajui thei lou, ajui theina diu lampi khat cha um lou ahi chu. Jesu ahaisan masang siuva hithei lou ahi chu. Noah dan sagi a chu Jesu hou ding kisei kha lou ahi chu. Ale tun. אם כך מובן שיש כאן משהו מסתתר מאחורי אותם שכם בן חמור. Achuti ta ahile tun veleu hen. Khuti a Shechem ben Hamor in chepna tan diu ahi tile khat te jong dong sese lou a tan jing u. Chuti ahile chulai a thil khat kisel gu um ahi tin ahi chu. Egypt gam a isei bang uva chu in jo langa. Egypt gam a Am Israel te pot dinga Moshe Rabbeinu toh Aharon thempu in chepna tan diu ahi, ati le khat cha in atan lou uva ahi chu. Kipot da phot in tin Israel gam thun teng le kitan nante. Ahoi ahile. Israel gam chu anup ma ahile kitan nante ti uva ahi chu. Condition ngen hi ahi chu, athil u ahi. Ati le an tan gu, an tan nom talou, tan lou a hung potdoh gu uva ahile. Pathen in atan lou chu pot thei lou ding ahi, ati jeh a chu. Ipi abol tam, Korban Pesach sunga chu sanam chu an tuisah e ti chu na. Sanam ahung tui phat chu, sa neh nom jeh a an tan tau chu ten. Am Israel ten. Am Israel ten sanam, sa neh nom jeh a chep atan u, Shechem te in ipi jeh a chep atan u ham. Dong sese lou a. Condition, uncondition ahi chu. A condition um lou, a reason um lou, a reason bei hi la chep atan u Shechem ten. Shechem ben Hamor. Koi hi o, Shechem ben Hamor chu. Shechem ben Hamor toh Moshe Rabbeinu toh Aharon atekah thei ding ham. Moshe Rabbeinu Pathen direct a kihoupi mipa in Am Israel te influence abol jou lou. Shechem. Donkey meimei. Donkey sanga khoh jo gul toh kitekah hi nalai achapa. Nachash. Hichepa in 24,000 mipi. Chep tan uvin. Tile. Kitan jing u chu. Ipi kisel gu um ham ti chu. Hiche sunga hi. Shechem khopi sunga ipi um ham ti chu. Jo langa introduction ibol ha kimel cheh leu chun. Shechem chu Torah toh tekah in, Beit Hamikdash chu Avodah toh tekah in, Gemilut Chesed thil keng thum a ding ho lah chu na. Chu chu in jop mat diu ahi chu. Ale tun. אם ישראל הולך לצאת ממצרים, אוכלים מחכים, נגמרו 210 שנה שעברו במצרים, יכול לאמור לא רוצים. Tua isei bang uva chu, koima chan chep tan nom talou. בן שכם בן חמור, מבטיח ל-24,000 ותושבי שכם. לכו למול עצמכם. Ati le khat te lhai uva aga bol jing u. Hiche a chu ipi mong mong kisel gu hitam. Tun vele hen Midrash Rabbah, Parashat Pei, Ot Zayin a chu. וידבר חמור לאמור Bereshit, Bereshit bung 34, chang 8 na a chu. Midrash Rabbah in, Resh Lakish in hiche hiche bung chungchang thu chu hilchetna pe intin. בשלושה לשונות של חיבה חיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל, בדבקות, בחשיכה ובחפיצה. Pathen in Am Israel te eingailut nau le eilungset nau hi thucheng thum in asei ati chu. Na, mi khat chu nalungset dan naseina dinga chu thucheng thum aman ahi chu. Pathen in Am Israel te alungset dan vetsahna hin thucheng thum amang e ti chu. Athucheng thum ho chu ipi ham, בדבקות, na, בחשיכה ובחפיצה, Devarim bung 4 chang 4 na ahung kisei. ואתם הדבקים. Devarim bung 4 chang 4 na chu Pathen in eingailut nau chu ipi ti asei ham. ואתם הדבקים. Ale Devarim bung 7 chang 7 na. בחשיכה ti kit ta chu. Pathen in eingailut nau aseina dinga chu בחשיכה thucheng aman kit. Na. Ale Malachi bung 3 chang 12 na a chu. Pathen in eingailut dan u ipi ti asei em. לא מרובכם מכל העמים חשק השם ובחפיצה ati chu. Hiche thucheng thum chu hoiya pat a nahetdoh ham, Pathen in eingailut nau, I love you ati nahi ti chu ipi ti nahet ham ti ahi chu. אני אוהב אתכם ti tang o. Ipi jeh a בדבקות, בחשיכה ובחפיצה thucheng chu naman ham ti ahi chu. Hiche thucheng ho sese chu hoiya pat a najildoh a lungsetna thu ahi ti chu hoiya pat a najildoh ham ti ahi chu. Resh Lakish in. Hoiya pat a najildoh o. Hoiya pat a najildoh ham tile Shechem a pat a kijildoh ahi chu. Shechem umlou hile Pathen in hiche thucheng aseina ho hi Pathen eilungset nau ahi ti kihelou ding ahi chu. Akiselgu hung kilang dideh ta chu ta hi ve ta. Shechem chu mi momo na hilou mei thei chu kigel gel. Pathen in Devarim lekhabu Malachi bung, Malachi toh Devarim sunga akisei ho, Pathen in Am Israel te ahoupina ho, thucheng ho chu, בדבקות, בחשיכה ובחפיצה ati ho jouse chu, ngailutna alungsetna thu aseina ahi ti chu, hoiya kihe ham tile Shechem ben Hamor in. Tu chunga i parasha uva, Dinah chungchang thu a chu aman ahi chu. Cha chu, tuchung parasha bung 34, chang 3 na chu na. ותדבק נפשי, ותדבק chu ashoresh khuldoh tang. בדבקות toh kibang chet ahi chu na. ותדבק נפשי בדינה בת יעקב ואאהב את הנער ואדבר אל לב הנער. Ipi ti eipao chu ipi ti sei ding ham kihelou ahi chu. ותדבק נפשי. Ka lhagao na nat den tai ti chu. Ka lhagao a nat den tai ti chu. Dinah chu. בחשיכה ti chu. בחשיכה, בחשיכה ti chu Shechem בני חשכה נפשי בכם. Hamor in Yaakov koma hunga na. Ven, ka chapa Shechem in nachanu Dinah chu alungset dan chu חשכה נפשו ti chu. חשכה נפשו. Ven, חשכה נפשו, eipa, kihepoi ipi ti le dem. חשכה נפשו ti chu. Love is blind ti taute. A blind leu tai ti chu lungsetna chu. A blind leu tai ti chu חשכה. Hiche a blind leu tai atina pa chu bung 34 chang 19 na. Hiche eimi Bible pa chun ipi ti jong kisei dih ding ham. Khamisa khum sei doh chun le. Ale tun. 19 jong hi a ban le chang 8 jong. Hichun Esau in jong kahin kitopi gancha hung. Bung 44. 44 jong. Bereshit bung 44. Chang 8. Ijat na nasim o tua chu? 34, slicha, slicha, 34. 34. 8. Chun Esau in kahin kitopi dan. Chuin Hamor in amaho chu akihoupin, kachapa Shechem lungin nachanu alha ngaitan, amanu hi aji dingin petauvin, tia katao ahi. Chang 19 na chu sim kit tang. Abung kibang. Chuin Jacob chanu adei jeh in gollhangpa chun chuche thilbol ding chu ageisang sah poi. Vetang. Veleu chun alungsetna ngen hi chu. Na. Alungsetna thu aseina ho hi chu. Amasapa a chu bung 8 na a chu, chang 8 na a chu ipi ti asei o. Bakhasi, bidvekut ati chu. Titbak nafsho, na. Titbak nafsho, anina pa a chu, 19 na a chu, bakhafetza ati kit ahi chu. Abana chu, bung 8 na pa a chu, tun Bereshit, bung 3 na pa chu sim kit tile. Chang 3 slicha, abung kibang soh kei chu ta chu. Chang 3 na chu. Chang 3 na chu titbak. Hia. Chang 8 na chu bakhasika hia. Chang 19 na chu bakhafetza hia chu. Alungsetna thu aseina ngen hi kit ahi chu. Bung 34 chang 3 na. Chuin alungthim chu Jacob chanu Dinah chunga chun aum tan. Chule aman nungah nu chu angailu tan. Amanu chu kamdam onem in ahoupi tan ahi. Chu. Veleu chun. Injo lama chu Resh Lakish in. Pathen in eingailut nau. Eingailut nau aphon ho chu. Bidvekut, bakhasika, bakhafetza tia asei Devarim bung 4 chang 4 na a asei ho chu. Na. Devarim chu kasim tiu le, ipi ho chu. Ve'atem hadvakim, Devarim bung 4 chang 4 na chu. Hiche a chu, ve'atem Pathen in ha, Devarim bung 4 chang 4 na thucheng aman ho toh, tua Shem ben Hamor in, Dinah alungset chungchang thu aseina a thucheng ho kibang ahi chu. Bung 4 chang 4 ahi. Ahinla nanghon Pakai na Pathen u heng lama beh ho vang, amit tak tuni beh ho ti chu. Pathen in angailutna tin ahi chu. Beh ho, Ivrit na chu bidveka ti chu na. Ve'atem hadvakim. Hadvakim ati chu beh ahi chu, eipao a chu na. Hijongle beh ahi jing vang chu Pathen in eingailut nau thucheng ahi chu. Hoiya nahet nom, tuchung i parasha uva, Shechem in Dinah alungsetna chungchang thu aseina a amanchah ho ahi chu, thucheng ho. Shechem in Dinah alungsetna a aman thucheng ho jouse chu, Devarim a chu Pathen in Am Israel te houpina anei. Hiche chu Pathen in thucheng thum a eilungset nau kijildoh ahi chu. Hoiya pat a kijildoh ho, Shechem a pat a kijildoh ahi chu. Pathen in eilungset uve ti hetna dinga chu, koi ham i Rabbi pau? Shechem ahi chu. Ahile tun, אם כן, מאיפה לומדים את אהבתו של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל משכם בן חמור, אפשר להבין דבר כזה, ti chu. Tun, כידוע, ihet sau ma banga chu, אבי התורה, תורה שבעל פה, תורה שבעל פה foundation. Koi ham? Rabbi Akiva. Cha ji pa bou chu. A foundation mong mong. Torah Shebe'al Peh hin foundation mong mong ama hi Amud HaTorah kiti chu. Moshe Rabbeinu chu Torah Shebichtav foundation hi a, hinla pa hi a. Moshe Rabbeinu jing jong Pathen in Mashiach hung chan gei ding avetsah ahile. Na, gao tabang a screen avetsah ahile. Rabbi Akiva khang amu e ti chu. Moshe Rabbeinu nasan adat mo e chu Rabbi Akiva. Hichan gei a chu kidang tah amu e chu. Torah Shebe'al Peh. Moshe Rabbeinu in songpheng a Torah ana la. Rabbi Akiva in songpheng mama a kona confidence anei chu. Na. Tui drop te chu. Cha chu Torah Shebe'al Peh foundation chu Rabbi Akiva ahi chu. Tun, Gemara Masechet Sanhedrin, Pei Vav Amud Aleph na chu. Hicha chu kisei chu, Rabbi Yochanan in ipi ti asei em ti ahile. Stam mitinei Rabbi Meir, Stam misofta Rabbi Nehemiah, Stam misifra Rabbi Yehuda, Stam misifri Rashbi, vekulehu aliba de Rabbi Akiva ti chu. Stam Sifri chu koi ham, Rabbi Shimon Bar Yochai. Stam Mishnayot chu koi ham, Rabbi Yehuda. Na, ti ho asei a. Hiche ho jouse chunga chu koi um am ti chu. Rabbi Akiva um e ti chu. Gemara in, Masechet Berachot Samek Aleph na, Amud Bet na chu. Tanu Rabbanan, Pam echad, Gezra Malkut Harasha. Shelo asku Israel baTorah, Ba Popus. Popus, Yehuda ben Popus ti teu chu na. Popus ben Yehuda. Ahi e, thusim nga chop kan tau te. Ale tun. Rabbi Akiva jail a um chungchang thu a chu hia kasei got chu. Chop kan u ten na ti chu. Ale tun, Rabbi Akiva chu Rome te in amat uva. Tha ding agot tau, tha ding agot uva hi an kaidoh tau. An kaidoh phat uva hi a student te in, Rabbi, hichen bou tam tipeh uve chu. Hichen a hi na kisurrender got hita ti chu. Rabbi, thucheng khat sei le chun Rome te sese kavam thei jing ding a. Sei tang o ti chu. Ipi asei em Rabbi Akiva in. Kadam sunga tuni nikho hi kanga ahi ti chu. Ipi jeh a Kiryat Shema kasei seh le kana kap ji ahi ti chu. Ve'ahavta et Hashem Elohecha bechol levavcha uvechol nafshecha ti ho na. Bechol levavcha na lungthim pumpi, uvechol nafshecha na hinkho pumpi, ipi ham nafshecha chu. Min na lol at ding hi jing jongle. Pathen na lungset nalai ding ahi ti chu. Ve'ahavta, na ti chu. Ve'ahavta akipan khol a. Bechol me'odecha. Me'odecha chu ipi ham. Na sum nei jouse a, ti nei chu. Na sum nei jouse, na phat nei jouse. Na lungthim jouse a Pakai na lungset ding ahi ti chu. Hiche nikho chu ima jouse hi ka pass ta in, ka nei ka gou pumpi in ka pass ta e. Mi genthei pen cheng khat jing jong neilou kahi vanga Pathen kana ngailu tai, ka lungset tai, ka pass tai. Ka lungthim pumpi in kana pass tai. Nafshecha ti chu na hinkho ti chu. Na kithat ding hi jing jongle ti chu. Hichepa hi itile ka guijop ding ham, itile ka lolhing ding ham, itile ka jui jou ding ham ti kana lungkham kham hi. Tuni nikho hi kei dinga chance ahi ti chu. Bikhoh tah a ka kinunghei ding ham ti chu. Atile aman jong athi ding kona hi Kiryat Shema sei chu. Shema Yisrael Hashem Eloheinu Hashem Echad. Tia, thi chu. Hicha chu vantil hung uva ipi kisei em ti chu. Ashrecha Rabbi Akiva. Rabbi Akiva chu athi dinga chu, echad thucheng asei a athi hi jeh a chu, pachatna um e, echad thucheng a na thi jeh in, tia kisei chu. Hi dih lou pi chu. Ama in, tua asei u, injai sei sei u, bechol nafshecha, bechol levavcha, uvechol me'odecha, ti pa bulhit nom jeh a chu ana sei chu. Hicha chu, echad tia thi pa chu, Ipi jeh a echad a chu ma'arich abol ham ti chu. והיה מאריך באחד עד שיצא נשמתו באחד. Echad chu kaisao khel khel jong le abana bang asei thei mama nalai chu. Alhagao pot tokah hin echad chu asei ati chu. Try tiu. Second 10 na sei jou lou mei thei ve chu. Ahai hu kichai chena hi achai, asei ahi ti chu. Hicha chu Tanya Rabbi Akiva in. Gemara Masechet Pesachim, Mem Tet Amud Bet na chu. Rabbi Akiva in ipi ti asei em. כשהייתי עם הארץ, אמרתי, מי יתן לי תלמיד חכם ואני אזכה כחמור. עם הארץ kahi lai chun ati chu, Rabbi Akiva in. אמרתי, מי יתן לי תלמיד חכם ואני אזכה כחמור. Khamor tabanga Talmid Chacham iti tin le kamu ding ham ti chu. Ipi jeh a khamor khel khel toh na tekah o. Ipi jeh a kelev toh na tekah lou, ipi jeh a ari toh na tekah lou, ipi jeh a khamor khel khel toh na tekah ham ti chu. Ipi ati le Rabbi Akiva in khamor hi angailut tinten ham ti chu. Tua isei u chu. Ipi tia hile Rabbi Akiva hin khamor chu angailut tinten ham ti chu. Na. Khamor tin ipi jeh a khamor hi, ipi jeh a ama dinga donkey a favorite tinten ham ti chu. Gemara Masechet Pesachim a chu ve leu chun. Mem Tet Amud Bet na chu. Likutei Shoshanim in ipi ti asei em, ipi ti hilchet em ti le Rabbi Shimon in. שגם הוא נהרג על קידוש השם, מעוטר בטלית ותפילין. שם בספרו מגלה רבי שמעון גילוי עצום על שכם בן חמור, אבל לפני שנקרא את דבריו, tun ve leu chun. Likutei Shoshanim jong chu Rabbi Shimon mi Ostropoli kiti pa jih ahi chu. Ama jong hi Rabbi Akiva bang banga Kiddush Hashem a thi, ana thi ahi chu. Hichu aman alekhabu a chu ipi ti hilchetna ape em ti chu. Ve leu hen. Tun, thil khat kiti chu. Magnet khu, magnet kiti hi thing a beh thei am? Thing a beh thei lou ahi chu. Magnet kiti chu leiset chunga magnet kiti chu thing a beh thei lou ahi chu. Ipi ati ahile Shechem ben Hamor chu Dinah toh hung kicheng thei a, Dinah a umpi thei ham ti chu. Hello? Dinah chun chonset anei poi tiu chu na injo langa chu. Dinah in suhkhel anei lou pi a. Shechem ben Hamor te chu Gentile jong hin nalai u, buh kita, buh mi hi kit nalai u. Khubanga mi thengtho te Yaakov chanu khat chu ipi ati le Shechem ben Hamor in ahung mat thei ham? Leiset chunga magnet kiti chu thing a beh thei poi kiti chu la. Ipi ati le Shechem chu Dinah toh hung kibeh thei ham ti chu. Magnet chu thing toh abeh e ti chu. Ipi jeh a thing toh magnet kibeh thei ham? Iti le thing sunga chu thihkil khat um tin ahi chu. Hiam? Thing sunga chu thihkil khat ana um kha ahile magnet toh kibeh ding tin ahi chu. Thing sunga chun thihkil khat cha thih momo um lou hile, magnet toh kibehna ding lampi um lou hile chu. Achuti ahile hiche kah la chu thihkil khat um tin ahi chu. Thing sunga chu. Shechem chu thing ti taute. Dinah chu magnet ti taute. Ipi ti le amani chu kibeh thei ham iti ahile Shechem sunga chu thihkil khat um tin ahi chu. Ipi ham a thihkil chu i vet diu ahi chu, ipi ham a thihkil chu. Tun ve leu hen. אמרו חז"ל, מה יש בשכם? Shechem a hi ipi um ham? Abul lama i sei u. ג' מקומות נקנו בכסף. Mun thum sum a ina choh u. Khonunga boina um louna ding jeh a ina choh u. Na. בית המקדש mun, מערת המכפלה, Shechem. Hicho cheng hi sum a hoitah a ana kichong in ahi. Im haya gar Bethlehem, Bal, mi haya gar Bethlehem ti chu. Koi ham Shechem a cheng? Shechem ben Hamor. Ipi jeh a kho min chu Shechem kiti ham ti vang hi, che vang chu hile. Shiur chu mailut ngai in tin. Shechem, ipi jeh a Shechem chu, Shechem min a kikou thei ham ti pa chu na. A kho min chu. Ipi jeh a ama min a lo thei ham ti pa chu. Hiche isei ding uva le pungkal thum beh tou beh u ngai chu. Hijeh chun sei dau hitin che pa chu. Tun, a Shechem, a mihem pa chu sei leu hen. Shechem tzamach. Shechem a ipi um am? Sham tzamach Rabbi Akiva ti. Betor goy. Hu Shechem ben Hamor, shenitbak bedina. Rabbi Akiva lhagao chu Shechem ben Hamor a chu beh ahi ti chu. Jai sei tau chu la. Thing chu magnet toh iti beh thei ham? Asunga thih kil khat um jeh a beh thei ahi ti chu. Dina toh Shechem khu banga mi buh pa a ihet u. Dina khu banga mi thing nu a ihet u. Amani chu iti kibeh thei mong mong ham iti le, aguh khat um e tiu chu na, thih kil khat, thih chunga, thing sunga thih kil khat um tin ahi chu. Achuti le Omer Rashi. Ari HaKadosh in. Nimtza etzel Yosef, Vayechi Mem Tet, Parashat Vayechi Mem Tet na chu. 49:24. Midei Avir Yaakov. Abir Yaakov misham ro'e even Israel. Abir Yaakov otiyot Rabbi Akiva ahi. Parashat Vayechi hung lhung ding parasha kit kit ho. Hiche teng le khun Yaakov min kivona chu ipi ti me Yaakov min kivo am? Abir Yaakov kiti chu. Parasha Vayechi teng le Abir Yaakov thuchang imu diu ahi chu. Bung 49, chang 24 na chu. Abir Yaakov thuchang kisei ding ahi chu. Ipi ham Abir Yaakov chu? Iti ahile Rabbi Akiva tin ahi chu. Rabbi Akiva chu Avraham a pat a keh lou, Avraham a kabeh lou, Yitzchak a kabeh lou, Yaakov a hung beh khel khel ahi chu. Hoilai a hung beh am? Shechem a. Shechem a ipi jeh a Shechem khel khel a hung beh la? Hello? Sukkot an pha chun beh tong o. Ipi jeh a Shechem khel khel a hung beh ham iti ahile, injo langa thil thum ho chu isei tau. Torah, leiset chu ipi a ding am? Torah, Avodah, Gemilut Chasadim. Torah chu hoi pen toh chun tekah am? Shechem toh itekah u chu na. Shechem toh tekah ahitah le, Egypt gam a pat a hung potdoh uva Moshe Rabbeinu in Torah in sanpeh u. Torah in sanpeh jou uva chu Moshe Rabbeinu in eipuilut thei lou ding ahi phat na chu, koi ham ama bana na in tong chu? Joshua. Joshua in eipui uva chu, hoiya hi Torah in thah sim kit uvam, Parashat Re'eh sunga chu kisei ve ta. Har Gerizim toh Har Eizim chu. Hiche mol teni chu na, hoilai khu ham chu chu? Shechem khu ahi chu. Kabbalat Torah Chadasha ahi chu chu. Torah athah beh a ahin sim thah kit nau, ahung lut thah kit nau chu hoilai khopi ham? Shechem khomun ahi chu. Hijeh a chu, veleu chun, hiche ho jouse chu hung kigop to ding ahi chu. Shechem khel khel a Dina ahung hilona jeh chu ipi ham? Rabbi Akiva chu Amud HaTorah itiu chun jo langa. Torah Shebe'al Peh foundation ahi chu. Torah Shebe'al Peh foundation chu amun a um ding ma ahi chu, Shechem a um ding ma ahi chu. Egypt a pat a hung potdoh uva Har Gerizim iti pau chu Shechem mun a um, ana um ahi jeh a chu hiche function pa chu na, ana um ahi chu. Hijeh a chu Shechem khel khel a pat a chu hung kipan ahi ti chu. Hichu veleu chun, Rabbi Akiva chu koi o? Ipi jeh a injo langa isei u, Sanhedrin a, Masechet Pesachim a isei u. Rabbi Akiva in ipi jeh a Chamor chu deisah khel khel ham ti chu. Ven, kapen masat lai chu, Chamor chapa kana hi ti chu. Chamor chapa kana hi jeh ahi ti chu, ipi jeh a Gemara la hung kijih lut jing ham Chamor chu? Rabbi Akiva in Chamor angailut dan pa chu hung kisei chu. Ipi chu mong mong a, ipi tia Hamor kisa a, ei ya. Kihe talou chu. Nang chu question hoi tha chu. Ale tun. Amaho chu vele chun. Canaan mite hi min tin. Canaan mite dinga chu Hamor chu donkey hilou mai thei chu hilou chu. Ipi pa chu donkey hi thu bou hi a. Ale Rabbi Akiva chu vele chun. Tun athi ding kona isei u pa chu lelut kit le hen. Rabbi Akiva in athi ding kona chu ipi asei am? Shema Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Echad thucheng asei a athi e tiu chu na. Rabbi Shimon mi Ostropoli kiti pa in alekhabu a chu. Ipi ti asei am, Likutei Shoshanim lekhabu a chu. Echad spelling a kona ipi najil doh ding um am? Echad chu. Abbreviation bol le chun. Aleph a kona ipi koudoh thei um am? A, ha, va. Na, Dalet a kona, Chet a kona ipi koudoh thei um am? Kha, fi, cha. Dalet a kona ipi koudoh thei um am? De, vi, ka. Injo langa Shechem in Dinah alungsetna thum asei ho chu. Khafitza, Devika, ati ho chu. Hiche ho jouse chu Rabbi Akiva in athi ding kona, aneshama che ding kona, hiche ho jouse chu thakhatna Pathen ngailutna lahkhom tin ahi chu. An gop khom, athuma chu an gop khom a, ekhatna thi khel khel ahi chu. Ekhat thucheng asei a chu. Ti veleu chun. Injo langa Masechet a isei u. Amarti mi yiten li talmid chacham ve'anascho kechamor. Achu veleu chun. Rabbi Akiva in kapen masat laiya chu Chamor chapa kana hi jeh a ti chu nale. Ve'amar ashrecha Rabbi Akiva sheyatsa nishmato be'echad. Ta chung kicheh ta chu. Rabbi Akiva in jong ipi jeh a ekhat khel khel a chu aneshama potdoh ham iti ahile, apen masat laiya, Shechem ahi laiya, Dinah ana lungsetna thucheng aman jouse chu. Na. Dinah lungsetna, Dinah kalungset e ti aseina dinga thucheng man jouse chu, tua hi Dinah koma asei hitalouvin, Pathen kom joh aseina ahitai chu. Dinah koma kana man chu, tua hi Pathen koma kaman ahitai tina a. Hicha chu, ekhat asei cha cha, neshama pai chu, thi chu. Hicha chu veleu chun. Moshe Rabbeinu toh Aharon in Egypt gam a pat a ahung potdoh ding uva, cheptan uvin tile influence abol jou lou ahi chu. Shechem ben Hamor in ipi ati ahile, Shechem khomipite chu, cheptan uvin tile khat ten ipi ati ahile, dong sese louva tan jing thei u ham tile, injai se thi, asunga thi kil khat um ji tin ahi chu. Rabbi Akiva Torah Foundation. Bible khu kasim tavang Pathen ngailutna um thei behseh ahi ve ta. A Torah shebe'al peh nan sim teng le hung kicheh ta chu. Wow, kiti chu. Hung kicheh chu. A Torah khu jil de, a Torah khu jil uvin lang, Torah sim in lang, Bible khu sim in lang, Torah shebe'al peh sim lou hile chun, Sabbath ni bang chu ipi tin naman ding ham? Na insunga bou naman ding, polang nahung gei teng le cigarette nachep ding ahi chu. Na insung dung uva mei nati lou diu kiti chu Bible a chu. Atile insunga bou ti lou ding tin ahi chu la. Polanga ti ding tin ahi chu la. Achi chu la. A Torah chu hung hi ti. A Torah seh seh a chu tui jou lou ahi chu. Torah shebe'al peh hung jao teng le chun lhum ahi ta chu, tui ahi ta chu. Masala ja ja hung kihla ahi ta chu. Hia chu hung tui ahi chu. Hia chu Rabbi Akiva thusei pa chu, Shechem thusei pa chu khat te lungsunga hi lut pai ahi ti chu. Hia chu Moshe Rabbeinu chu hile Torah shebe'al peh, shebikhtav ahi chu na. Hia chu aman ana influence jou lou ahi chu. Hia chu Rabbi Akiva hung a, ti chu tua isei tau chu, kicheh ta chu ta chu. Rabbi Akiva lhagao ahi jeh a chu, akhosung mi 24,000 ho chu influence ana bol jou ahi ti chu. Tov. Chen chun nga phot utin na. Tua isei doh jouse chu Pathen in phatthei boh piu hen lang. Isei khel u um ahile Pathen in eingaidam u hen lang. Isei phat jouse u chu eiho hatna cheh cheh na ding le damthei na ding le lhagao lama ikhantou cheh cheh na ding uvin Pathen in ilungsung uva chihna eipe tauhen. Baruch Adonai le'olam. Amen ve amen.